Урамра ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май чылайӑшӗ юр айӗнчен тухнӑ ҫӳп-ҫапа тасатма васкать. Типнӗ курӑкпа ҫулҫа ҫунтаракансем те йышлӑ. Ҫавна май пушар хуралӗн ӗҫ хушӑнать. Республикӑра ку сӑлтава пула 20 хутчен пушарнӑйсене чӗнме тивнӗ. Вут-ҫулӑм 13 000 тӑваткал метр лаптӑка ҫунтарнӑ. Ытларах типӗ курӑка Улатӑр, Пӑрачкав, Куславкка тата Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫунтарнӑ. МЧС кун пек чухне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хистет. Саккунпа килӗшӳллӗн ял хуҫалӑхри ҫӗрсем ҫинче нимӗн те ҫунтарма юрамасть. Ҫав шутра автомобиль, чукун ҫул ҫулӗсем ҫывӑхӗнчи уй-хирте те. Уҫӑ ҫӗрте хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнсан ҫеҫ кӑвайт чӗртме юрать. Вучаха кил-ҫуртран 50 метр аяккарах ҫунтармалла. Унӑн диаметрӗ 3 метртан ытла пулмалла мар. Чӗртиччен таврари 10 метр ҫӗр лаптӑкне тасатса хумалла.